Akai ran tini le mete ok athan cholong. Chotoi le thekte kam ta long. Chohang le thekte kenangji ason ta long pu alamthe. Ilitum asar Richard Tokbi along le charlidun-oi kethe atum keding atum. Alangli ran tini le mete ok athan cholong pu rat pen kachingki abang along chepaningdingpik pen rat atum aphan alangli kachingki alon chepi thekpik. Khang kalidet abang aphan seta alangli aphan apor chepi pen alangli chingki, anuttin aphan ta jo lapu. Apotsi alangli along rat kedokok atheke not aphone kachingki le arju inge. Alangtum MP hiyan, MLA hiyan, CEM hiyan, EM hiyan, leader hiyan kachingki atengsi rong aso aphan kachingki inge mati. Lason son a-leader le konatsi kerem unji lang ra. Akai aron le kahai vetpo lake. Lake ta arju kade. Doji tu master hisap nang ene pule dili kepu kalilo, neta hisap alo bangke ning alo ke kaita dolo. Dolo, khobor en lamlo, muni me mato neli ta apor avedet di tiro anur, anur aphan phone kelo kadok ave. Lalo, lalo. Koson non ta, non ke hem si do ma, Dolamara pirthe along si do ma, mate konat ma do. Dolamara pirthe mo la Arbaji along an si baji non ladak la Dili mu dom birthday kuriji ta ho ladak dodun lang ta ho jo. Birthday. Oh, birthday ke donai, birthday ke ining arong arni lo. Pulo jo ke. Oh. Dak dodun nangpo. Oh. Pulo he jo. Asa non te la nangjirpo bang keng ta. Nejirpo ke neli batai ni phone ko da nang receive tu the lema sir lapen alangli ta nang call tu the lema. Chipalo ne. Chinine, neli ke ahok nangkethan dakji. Oi. Neli ke nangli vantu pu ajoine si neli ke kevan. Kardom. Aphrangsi alangli neliphan laso alamthe nangkarju phok choro. Lapen pini laso amei along kachetong rok laso aphuthak along alangli ketheni neliphan nangkarju. Lasi aphrangsi neli men abangke Dhonsing Teron, neli kedo ke 8 kilo Lumding Road. Lapen nelitum PS non kibom PS president, nelitum PS number abangke 66. Lasi non nelitum pini laso amei along Karbi Anglong District Council laso katalon mane ningkan 70, ningkan nangkele laso katalon along nangkedun pen alangli pen chetong lo apot ansose neli ahin pen ta alangliphan ning kangsam kardom piklo, kardom. Nelitum ke kenangsot ke banghini asar lapen neli setame nelitum abangke non keklembomji lapen non kevangji keklemthuji abangke BJP pahai na. Yo, itu BJP pahai na. Yo. Tegang lo ya. Karbi Anglong BJP padobom lang yo.